A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Orqc, laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, laengz zingh Tin-Hungh nyei en, hnoi jiex hnoi mbuo duqv zipv Ziouv nyei hnamv, Ziouv nyei en yiem mbuo nyei maengc. Tin-Hungh korv-lienh bun mbuo, ndau wuov yietc hnoi jiex hnoi maaih Ziouv nyei fuqv njiec taux mbuo nyei maengc. Maiv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc, mbuo yaac hiuv gorngv Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem. Ndau wuov weic naaiv mienh muoz-doic aac, ih hnoi fih hnangv nyei aengx bun mbuo lomh nzoih caux jienv ndau wuov muangx hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac, caux jienv lomh nzoih ndau wuov hlo faaux yiem sienx fim, weic zuqc mbuo maaih lamh hnamv se weic zuqc Tin-Hungh nyei zien leiz, Tin-Hungh nyei kuv fienx, Tin-Hungh nyei zien leiz bun mbuo maaih lamh hnamv. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, bun mbuo lomh nzoih ndau wuov nzieqc nzingc hnyouv muangx Ging-Sou nyei waac, yaac lomh nzoih caux jienv ndau wuov hoqc hiuv orn laanh nyei hnyouv yiem naaiv dienx taaih. Tov Ziouv korv-lienh yaac tengx mbuo mienh muoz-doic dongh sienx Tin-Hungh haih jorm hnyouv faaux yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien orqc. Maiv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc yaac baac, yaac tov Tin-Hungh ganh korv-lienh caux mbuo dongh yiem. Hiuv gorngv maaih mienh muoz-doic camv dauh nyei dongh ndau wuov muangx naaiv dienx taaih orqc, yiem mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih nor, maaih qangx duqv buangh mienh muoz-doic jiex daaih, ndau wuov koi domh mienh nyei wuic yaac maaih camv dauh duqv gorngv laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh ndau wuov fin-saeng mbuo yiem naaiv dienx taaih fu-sux Tin-Hungh, yiem naaiv dienx taaih taan Ziouv nyei kuv fienx. Yaac laengz zingh yietc zungv mienh muoz-doic dongh gorngv waac orn hnyouv, yaac laengz zingh yietc zungv dongh jorm hnyouv muangx Tin-Hungh nyei waac. Se tov Tin-Hungh ganh korv-lienh yaac ceix fuqv dauh dauh dongh ndau wuov maaih hnyouv ngorc lorz Tin-Hungh nyei zien leiz. Tov Ziouv ganh korv-lienh yaac ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic orqc. Ih hnoi fih hnangv nyei mbuo aengx borqv jienv jiex daaih nyei ndau wuov Ging-Sou waac. Jiex daaih ih norm leiz-baaix mbuo duqv muangx taux ndau wuov Wuonh Fongc fin-saeng gorngv deix zingh ginx waac. Ih zanc mbuo aengx nzuonx daaih borqv jienv yiem naaiv Fi^lipv^poi Sou. Mbuo yiem Fi^lipv^poi Sou da'3 zaang, ih hnoi nyei hoc-dauh se yiem da'1 yiemc mingh taux da'6 yiemc orqc. Fi^lipv^poi Sou da'3 zaang da'1 mingh taux da'6, oix gorngv taux nyei hoc-dauh se gorngv zien caux Giduc juangc maengc ziangh nyei mienh. Zien caux Giduc juangc maengc ziangh nyei mienh se hnangv haaix nor? Ndaangc mbuo oix jiez gorn doqc naaiv deix Ging-Sou, oix bun mbuo lomh nzoih ndau wuov nzieqc nzingc hnyouv daux gaux, tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx dorh mbuo benx mbuo nyei fin-saeng porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei waac, liuz bun mbuo lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv yiem naaiv 30 buon nyei dorngx orqc. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Yie mbuo haan jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, yie mbuo baamh mienh qiemx zuqc Ziouv nyei cong-mengh. Se gorngv Ziouv maiv korv-lienh yie mbuo, yie mbuo maiv haih bieqc hnyouv, maiv haih sienx kaux meih. Baeqc baeqc mangc, baeqc baeqc muangx yaac maiv haih bieqc hnyouv, weic zuqc naaiv se benx lingh wuonh nyei hnaangx. Weic naaiv, cuotv liuz Singx Lingh ganh korv-lienh koi yie mbuo nyei hnyouv, yie mbuo cingx daaih haih mangc duqv buatc, muangx duqv haiz Ziouv Singx Lingh gorngv nyei waac. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv nyei Singx Lingh benx yie mbuo nyei fin-saeng, dongh Ziouv Yesu paaiv daaih yaac tengx yie mbuo benx yie mbuo nyei fin-saeng njaaux, haih bieqc hnyouv taux Ziouv nyei zien leiz. Tov meih koi yie mbuo nyei hnyouv, haih muangx duqv haiz, haih buatc Tin-Hungh nyei fuqv, haih daaih sienx kaux meih, yaac haih nanv wuonv Ziouv nyei zien leiz. Tov Ziouv ganh korv-lienh dorh yie zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh, bun joux-joux waac gorngv cuotv daaih benx Ziouv nyei zien leiz, maaih Ziouv nyei hatc maaz, tengx orn hnyouv goiv yienc mienh nyei maengc. Maiv daan muangx nyei hnangv, gorngv nyei, zunh nyei, yaac fih hnangv caux jienv lomh nzoih hoqc hiuv yaac hlo faaux, dongh yie mbuo zoux maiv zaaic, zoux maiv taux nyei dorngx. Yie mbuo qiemx zuqc Ziouv nyei qaqv, Ziouv nyei Singx Lingh tengx dengv jienv bun yie mbuo hingh jiex ganh nyei apv eix haih zoux duqv, haih ei jienv Ging-Sou. Weic naaiv yie mbuo cingx daaih qiemx zuqc meih benx yie mbuo nyei fin-saeng. Laengz zingh Ziouv, ih hnoi yie mbuo jiez gorn bangc meih, dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox daux gaux. Aamen. Fi^lipv^poi Sou da'3 zaang da'1 mingh taux da'6 yiemc, bun mbuo lomh nzoih doqc Ging-Sou. Yie oix doqc liuz nor, mienh muoz-doic caux jienv muangx oc. Se gorngv maaih Ging-Sou mbienc nor, gunv koi daaih caux jienv lomh nzoih mangc yietc duqv nyei oc. Fi^lipv^poi Sou da'3 zaang da'1 mingh taux da'6 yiemc Ging-Sou gorngv, Yie nyei gorx-youz aac, setv mueiz yie corc maaih deix waac gorngv, meih mbuo caux Ziouv Yesu juangc maengc ziangh ziouc oix zuqc orn-lorqc aqv. Zinh ndaangc yie fiev jiex nyei waac yie aengx fiev nzunc se maiv la'nyauv yie, mv baac se weic beu jienv meih mbuo. Da'2 yiemc, meih mbuo oix zuqc mbungh jienv wuov deix juv, dongh zoux orqv wuov deix mienh. Ninh mbuo kungx gaatv waaic sin hnangv. Jiex zien gaatv nyei leiz se dongh mbuo weic zuqc mbuo kaux Singx Lingh zaangc Tin-Hungh, mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh ziouc njien-youh haic. Mbuo yaac maiv kaux ganh haih zoux nyei haaix nyungc. Maiv gunv yie haih kaux ganh zoux nyei, yie yaac maiv kaux. Haaix dauh hnamv daaih haih kaux ganh zoux nyei, yie gauh haih kaux. Yie cuotv seix daaih buangv 8 hnoi ziouc jiex gaatv nyei leiz. Yie cuotv seix benx I^saa^laa^en Mienh, Mben^yaa^min Fingx, maaih Hipv^lu Mienh nyei nziaamv-fei hnangv. Ei gan Yiutai Mienh nyei leiz-latc, yie se dongh Faa^li^si wuov jauv mienh. Yie yaac jorm hnyouv haic, zungv zoux doqc hoic jiu-baang. Gorngv taux ei jienv leiz zoux, yie zoux horpc nzengc, maiv maaih dorngc daanh. Bun mbuo lomh nzoih kaux Tin-Hungh nyei qaqv muangx naaiv deix kuv fienx nyei waac. Mienh muoz-doic aac, naaiv mbuo buatc taux Baulo fin-saeng, ninh fiev naaiv zeiv fienx bun Fi^lipv^poi jiu-baang nyei Giduc Mienh. Ninh fiev nyei ziangh hoc se ninh zuqc wuonx jienv loh. Mv baac ninh gorngv, Yie nyei gorx-youz aah! Setv mueiz yie corc maaih deix waac gorngv, corc aengx maaih deix waac kuinx jiu-baang, aengx maaih deix waac oix mbuox jiu-baang Giduc Mienh, taux sienx Yesu Giduc caux Yesu juangc maengc nyei mienh. Ninh haiz maiv zeiz la'nyauv dongh ninh oix zuqc fiev jiex, weic zuqc ninh gorngv ninh duqv fiev jiex, mv baac ninh a'hneiv weic zuqc ninh haiz korv-lienh oix bun jiu-baang, oix beu jienv jiu-baang, maiv bun ninh mbuo sienx liuz ziouc piatv fai sienx liuz ziouc ndortv dongh ninh mbuo sienx nyei jauv. Weic naaiv ninh cingx daaih kuinx, weic naaiv ninh cingx daaih orn hnyouv, weic naaiv ninh cingx daaih fiev naaiv zeiv fienx. Yaac maiv zeiz Baulo hnamv cuotv fiev, mv baac Tin-Hungh longc ninh. Tin-Hungh longc ninh fiev benx Ging-Sou nyei waac, benx Ziouv nyei zien leiz. Mienh muoz-doic, weic naaiv ih hnoi mbuo muangx naaiv deix Ziouv nyei kuv fienx se benx Tin-Hungh nyei zien leiz. Weic naaiv mbuo caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh nyei mienh oix zuqc hnangv haaix nor maaih maengc hnangv haaix nor, oix zuqc faix fim nyei jauv se hnangv nyungc. Da'yietv, bungx jienv wuov deix juv fai jaav leiz nyei fin-saeng. Da'yietv longc jienv jiex Baulo mbuox Giduc Mienh oix zuqc bungx jienv wuov deix juv. Ei Ging-Sou nor, Ging-Sou beiv njaaux jaav leiz nyei fin-saeng fai jaav leiz nyei mienh se hnangv juv, hnangv hieh juv dongh bieqc daaih hoic ba'gi yungh. Dongh Tin-Hungh nyei ba'gi yungh liuz, maaih hieh juv bieqc daaih ngaatc, bieqc daaih nyanc, bieqc daaih nimc. Naaiv se hieh juv. Weic naaiv Baulo fin-saeng funx gorngv sienx Yesu nyei Giduc Mienh dongh yiem jiu-baang benx Tin-Hungh nyei ba'gi yungh, dongh njaaux jaav leiz se benx hieh juv dongh bieqc daaih yiem jiu-baang hoic sienx Ziouv nyei mienh. Mienh muoz-doic aac, mbuo fih hnangv nyei. Naaiv deix hieh juv se haaix nyungc? Ninh mbuo zoux orqv wuov deix mienh. Ninh mbuo corc jiex gaatv waaic sin hnangv. Eix leiz, se gorngv mbuo hnamv taux Fi^lipv^poi jiu-baang nyei mienh muoz, yiem naaiv maaih Yiutai Mienh dongh ninh mbuo funx ninh mbuo benx hnangv jangx gauh longx ganh dauh. Ninh mbuo jiex gaatv, 4 hnoi cuotv seix daaih jiex gaatv, benx Yiutai Mienh. ninh mbuo buangv hnyouv a'hneiv haic dongh ninh mbuo duqv jiex gaatv. Mv baac Baulo fin-saeng gorngv, zien jiex gaatv se maiv zeiz beih zaangc jiex hnangv. Mbuo mouz laanh mienh oix zuqc zien jiex gaatv se caux Yesu juangc maengc ziangh. Naaiv gauh longc jienv jiex dongh jiex gaatv yiem beih zaangc nyei gaatv hnangv. Mienh muoz-doic aac, meih ni, meih caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh nyei fai? Fai meih sienx Yesu yiem nzuih hnangv? Meih laengz nyiemc meih benx Giduc mienh mv baac yiem nzuih zoux tong leiz hnangv. Mv baac mbuo zien-zien mbuo nyei hnyouv maiv duqv jiex gaatv maaih nyei fai? Zien jiex gaatv maiv zeiz mbuo laengz yiem nzuih nyiemc hnangv, mv baac yiem mbuo nyei hnyouv oix zuqc nyiemc Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Mbuo oix zuqc maaih maengc fai siang-zoix yungz daaih. Mbuo oix zuqc caux Yesu juangc maengc ziangh. Mbuo zuqc zoix yungz daaih cingx daaih benx siang-zien leiz, cingx daaih benx zien Giduc mienh. Maiv zeiz gan domh mienh cuotv seix daaih benx sienx Yesu nyei mienh, fai gan domh mienh mingh zoux leiz-baaix, fai gan mienh camv. Naaic maiv zeiz zien jiex gaatv. Weic naaiv, naaic se maiv zeiz zien duqv caux Yesu juangc maengc ziangh. Mbuo mouz laanh mienh oix zuqc zien jiex gaatv se caux Yesu juangc maengc ziangh. Oix zuqc zoix yungz daaih. Oix zuqc hiuv duqv Yesu se benx mbuo nyei Njoux Ziouv. Mbuo nyei maengc oix zuqc caux Yesu juangc maengc ziangh. Mienh muoz-doic, Yesu yaac mbuox gan Ziouv Yesu nyei ziangh hoc gorngv oix zuqc mbungh taux naaiv deix jauv, mbungh taux jaav leiz nyei jauv. Matv^taai Sou da'7 zaang 15 yiemc jiez gorn mingh gorngv, oix zuqc mbungh jienv jaav douc waac mienh. Ninh mbuo daaih lorz meih mbuo wuov zanc, beih zaangc hnangv ba'gi yungh, mv baac ninh mbuo nyei hnyouv ciouv hnangv hieh juv nor. Meih mbuo samx mangc ninh mbuo zoux nyei sic, meih mbuo ziouc hiuv duqv ninh mbuo aqv. Ndiangx-njimv maiv haih ziangh a'ngunc biouv. Mungz-longh njimv yaac maiv haih ziangh ngongh nyorx biouv. Ndiangx longx ziangh longx nyei biouv, ndiangx maiv benx ziangh maiv benx nyei biouv. Ndiangx longx maiv haih ziangh maiv benx nyei biouv. Maiv benx nyei ndiangx maiv haih ziangh longx nyei biouv. Haaix diuh ndiangx ziangh biouv maiv benx, zungv zuqc goix guangc buov douz. Hnangv naaic, meih mbuo buatc ninh mbuo zoux nyei sic, meih mbuo ziouc zieqv duqv jaav douc waac mienh aqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ninh mbuo zoux nyei sic ziouc zieqv duqv wuov zien zoix yungh fai benx jaav douc waac mienh. Mienh muoz-doic aac, mbuo se hnamv mangc gaax, mbuo se zaah mangc gaax mbuo nyei ziangh maengc, mbuo zoux nyei jauv biux mengh taux mbuo nyei ziangh maengc duqv caux Yesu juangc maengc ziangh fai? Mbuo haih samx duqv haaix dauh za'gengh caux Yesu juangc maengc ziangh yiem ninh mbuo zoux nyei sic? Mienh muoz-doic aac, Ging-Sou gorngv, ndiangx longx maiv haih ziangh maiv benx nyei biouv. Se gorngv mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh, mbuo nyei biouv, mbuo nyei maengc, mbuo nyei eix leiz, mbuo nyei waac, mbuo gorngv nyei jauv, mbuo hnamv nyei jauv, mbuo yangh nyei jauv, mbuo buoz zoux nyei jauv, mbuo oix nyei jauv se oix zuqc hnangv nor benx longx nyei jauv. Maiv zeiz benx waaic, maiv zeiz benx hnangv naaiv la'hlopv nyei jauv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc kaux bangc Tin-Hungh. Ging-Sou gorngv oix zuqc mbungh jienv jaav douc waac mienh, beih zaangc hnangv ba'gi yungh, mv baac hnyouv ciouv hnangv hieh juv nor. Ziouv Yesu kuinx gan Ziouv Yesu nyei ziangh hoc oix zuqc mbungh hieh juv. Yiem Baulo fin-saeng fiev naaiv zeiv fienx Fi^lipv^poi bun taux Giduc mienh yiem Fi^lipv^poi jiu-baang yaac fih hnangv nyei oix zuqc mbungh jienv wuov deix juv. Mienh muoz-doic aac, jaav nyei fin-saeng fai jaav leiz yiem Ziouv Yesu nyei ziangh hoc caux Baulo nyei ziangh hoc, ih zanc ih jaax hnoi nyei lungh ndiev yaac maaih. Weic naaiv fih hnangv nyei, Tin-Hungh yaac oix bun mbuo mbungh jienv. Mienh muoz-doic aac, meih buatc jiex hieh juv nyei fai? Yiem mbuo nyei jiu-baang fai yiem mbuo nyei Iu-Mienh mbu'ndongx maaih hieh juv nyei fai? Dongh Ging-Sou nuqv taux, mbuo oix zuqc faix fim, oix zuqc mbungh jienv. Zien caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh nyei mienh nor, oix zuqc mbungh wuov deix jaav leiz nyei fin-saeng, fai oix zuqc mbungh jaav leiz nyei jauv. Weic naaiv tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo dauh dauh mienh muoz-doic. Se gorngv mbuo hnamv taux hieh juv ih jaax hnoi za'gengh maaih camv nyei. Weic naaiv tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo haih samx duqv cuotv, yaac haih mbungh duqv. Da'nyeic, zien caux Giduc juangc maengc ziangh nyei mienh, maiv daan mbungh jienv wuov deix juv hnangv, ninh maiv kaux ganh zoux nyei sic, weic zuqc maiv haih kaux ganh zoux nyei sic haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Weic naaiv caux Giduc juangc maengc ziangh se oix zuqc kaux Tin-Hungh. Yiem da'feix yiemc mingh taux da'luoqc yiemc, Baulo fin-saeng gorngv, maiv gunv yie haih kaux ganh zoux nyei, yie yaac maiv kaux. Mienh muoz-doic, haaix dauh hnamv daaih haih kaux ganh zoux nyei, yie gauh haih kaux. Benx hnangv jangx Baulo zoux zingh ginx gorngv taux ninh nyei maengc. Se gorngv haaix dauh gorngv waac-maux, gorngv haih kaux ganh zoux nyei kuv sic nor, ninh yaac yietc dauh dongh haih kaux duqv wuonv nyei. Weic haaix diuc? Weic zuqc Baulo fin-saeng ninh cuotv seix hietc hnoi ninh hnangv nor jiex gaatv nyei leiz. Ninh yaac benx I^saa^laa^en Mienh, benx Mben^yaa^min Fingx, benx Yiutai nyei mienh. Ei Yiutai nyei leiz-latc nor, ninh benx yietc dauh dongh hnangv nor zoux ei nzoih, zoux ei leiz-latc, benx Faa^li^si wuov jauv mienh, bun cing gorngv haaix diuh leiz haih duqv benx Faa^li^si wuov jauv mienh nor, bun cing oix zuqc ei leiz fai leiz-latc zoux nyei jauv. Ninh yaac jorm hnyouv, zeiz nyei fai? Ninh yaac zoux horpc nzengc ei Yiutai Mienh nyei leiz, maiv maaih dorngx daanh. Weic naaiv, se gorngv haih kaux ganh zoux nyei sic nor, Baulo benx yietc dauh dongh ninh haih kaux duqv ninh zoux nyei jauv, zeiz nyei fai? Mv baac ninh gorngv maiv gunv ninh haih kaux mv baac ninh maiv kaux. Mienh muoz-doic aac, mbuo hnamv daaih mbuo haih kaux mbuo zoux nyei jauv nyei fai? Mbuo haih kaux mbuo zoux nyei sic, mbuo haih kaux mbuo nyei wuonh zaang, mbuo haih kaux mbuo cuotv seix nyei jauv, benx haaix nyungc mienh, benx haaix fingx mienh, fai mbuo maaih mengh dauh mengh hoc, benx haaix nzangc mienh, benx haaix kang mienh, maaih cong-mengh taux haaix nzangc mienh, fai maaih zinh zoih zinh nyaanh taux haaix nzangc mienh, liuz mbuo haih kaux naaic deix jauv duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz fai? Fai haih kaux naaic deix jaa-sic, kaux naaic deix yietc zungv naaic duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei fai? Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo maiv haih kaux mbuo cuotv seix nyei jauv. Maaih ziex dauh buangv hnyouv a'hneiv haiz kaux ganh nyei cong-mengh, ganh nyei wuonh zaang, fai kauv hoqc nyei jauv, ganh nyei banh zeic, fai a'hneiv haic dongh duqv benx naaiv guanh mienh, benx wuov guanh mienh, benx fin-saeng, fai duqv benx ziv sic mienh, yiem haaix guanh haaix guanh mienh, haiz buangv hnyouv haic, haiz a'hneiv haic. Mingh taux haaix hnangv nor, yaac haiz a'hneiv gorx, weic zuqc mbuo duqv benx taux naaic laanh mienh. Maaih mienh bouh buoz piv mbuo, maaih mienh zorqv ieqv mbuo, fai taaih mbuo, heuc mbuo zoux fin-saeng, heuc mbuo zoux ziv sic mienh, heuc mbuo zoux dongh hnyouv nyei gunv gong mienh, fai gorn nyei gunv gong mienh. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo yiem naaiv baamh gen maaih ziex nyungc dongh bun mbuo hnamv daaih haih kaux duqv. Mv baac mienh muoz-doic aac, Baulo fin-saeng gorngv, maiv gunv ninh haih kaux, mv baac ninh maiv kaux, weic zuqc dongh tengx ninh, bun ninh duqv caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Naaic se benx Tin-Hungh nyei en hnangv, maiv zeiz kaux ganh nyei banh zeic, ganh nyei qaqv. Mienh muoz-doic, mbuo jangx duqv Ging-Sou nyei fai? Yiem E^fe^so da'nyeic zaang da'betv mingh taux da'juov yiemc. Jiex daaih mbuo duqv muangx liuz naaiv deix Ging-Sou nyei waac. E^fe^so da'nyeic zaang da'betv Ging-Sou gorngv, meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh. Se maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Mienh duqv njoux se maiv zeiz kaux ganh zoux nyei sic, weic maiv bun haaix dauh haih bungx waac-maux. Mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo haih kaux mbuo zoux nyei jauv, mbuo haih kaux mbuo cuotv seix daaih nyei ndo wuov gorn-ndoqv, fai mbuo haih kaux dongh mbuo nyei mengh dauh mengh hoc nor, mbuo haih bungx waac-maux zeiz nyei fai? Mienh haih bungx waac-maux, mienh haih ceng-hlo, haih bungx waac-maux. Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih maiv bun baamh gen lungh ndiev mienh haih bungx waac-maux. Maiv bun yietc dauh yiem naaiv baamh gen haih bungx waac-maux. Dauh dauh oix zuqc nyiemc Yesu benx Njoux Ziouv. Dauh dauh oix zuqc laengz gorngv ganh maiv haih njoux ganh, ganh maiv haih tengx ganh, cuotv liuz Tin-Hungh nyei en hnangv. Cuotv liuz Tin-Hungh nyei en hnangv, dongh ih zanc yie haih souv jienv yiem naaiv. Cuotv liuz Tin-Hungh nyei en hnangv, dongh ih zanc yie corc ziangh jienv. Tin-Hungh korv-lienh yie, bun yie duqv zoux Tin-Hungh nyei gong. Tin-Hungh korv-lienh yie, bun yie duqv mingh wuov mingh naaiv, duqv zoux wuov zoux naaiv ei Tin-Hungh buatc horpc hnangv. Maiv zeiz weic ganh nyei banh zeic, ganh nyei cong-mengh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se benx Tin-Hungh nyei en hnangv. Tin-Hungh ganh nyei buoz-dauh zeix mbuo daaih, korv-lienh mbuo hnangv. Mbuo maiv puix duqv, mbuo qiemx zuqc daic ndortv deic nyuoqc, mv baac weic Tin-Hungh nyei en hnangv. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv se benx dongh Baulo fin-saeng duqv zipv Tin-Hungh nyei en yiem ninh nyei ziangh maengc. Weic naaiv ninh cingx daaih gorngv ninh maiv kaux ninh ganh zoux nyei sic. Maiv gunv ninh benx yietc dauh dongh cuotv seix daaih maaih hnaangx-daauh, maaih cong-mengh haic nyei mienh, maaih wuonh zaang nyei mienh, cuotv seix daaih benx yietc dauh dongh benx Faa^li^si wuov jauv mienh, kaux soux hlang nyei mienh, mv baac ninh funx naaic deix jauv maiv zingx zinh weic ninh. Ninh maiv haih kaux naaic deix jauv cuotv liuz Tin-Hungh nyei en hnangv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, cuotv liuz Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo, mbuo cingx daaih haih duqv fu-sux Tin-Hungh. Yie ganh yaac fih hnangv nyei, maiv haih la'kuqv Tin-Hungh nyei en. Ndorm zinh nziouv hmuangx zanc-zanc hnamv jienv, zanc-zanc buih, zanc-zanc maiv la'kuqv gorngv, weic Tin-Hungh nyei en, dongh Tin-Hungh hnamv yaac korv-lienh yie, guangc yie nyei zuiz, maiv longc yie nyei zuiz. Se gorngv Tin-Hungh longc yie nyei zuiz nor, yie maiv haih souv jienv yiem naaiv, maiv haih yiem naaiv zoux Ziouv nyei gong, maiv haih zunh kuv fienx yiem dienx taaih, maiv haih zoux fin-saeng yiem jiu-baang, maiv haih zoux Tin-Hungh nyei gong, maiv haih gorngv yietc joux waac, weic zuqc yietv morngx nzuih gorngv cuotv hnangv se benx zuiz-mienh aqv, mienh muoz-doic. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh nyei en, dongh maiv nqemh yie, guangc yie nyei zuiz, fioux yie cing-nzengc daaih, guangc yie nyei zuiz, korv-lienh yie, maiv longc yie nyei zuiz, cingx daaih haih zoux Tin-Hungh nyei gong duqv, cingx daaih haih fu-sux Tin-Hungh duqv, cingx daaih haih souv jienv, haih ziepc zuoqv zoux Tin-Hungh nyei gong se bangc kaux Tin-Hungh nyei en hnangv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic naaiv mbuo maiv haih la'kuqv Tin-Hungh nyei en yiem mbuo nyei maengc. Ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nyei en, weic zuqc Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei korv-lienh, bun mbuo fu-sux Tin-Hungh, bun mbuo gan longx Tin-Hungh. Fih hnangv nyei mienh muoz-doic aac, Baulo fin-saeng kuinx E^fi^li^poi jiu-baang nyei mienh muoz, bun ninh mbuo hiuv gorngv ninh mbuo sienx Giduc ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mienh muoz-doic aac, se gorngv ih hnoi mbuo sienx kaux Ziouv Yesu nor, mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Weic naaiv mbuo cingx daaih kaux bangc Tin-Hungh nyei en hnangv. Tov Ziouv korv-lienh yaac ceix fuqv mbuo mouz laanh mienh yiem naaiv baamh gen, dongh sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, maiv la'kuqv Tin-Hungh nyei en, zanc-zanc caux Yesu juangc maengc ziangh. Dongh maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo maiv haih caux Yesu juangc maengc ziangh. Cuotv liuz, goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, nyiemc mbuo nyei zuiz bun Tin-Hungh, bun Tin-Hungh tengx korv-lienh dorh mbuo. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, tov Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo maiv la'kuqv Tin-Hungh nyei en yiem mbuo nyei maengc. Tov Ziouv tengx mienh muoz-doic maiv haih kaux ganh zoux nyei sic duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo jiu-baang mienh muoz-doic, maiv dungx bun jaav nyei leiz bieqc taux jiu-baang. Se gorngv mbuo kaux mbuo ganh duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv nor, mbuo ganh yaac benx yietc dauh jaav leiz, mbuo yaac benx yietc dauh jaav nyei mienh. Weic naaiv mbuo cingx daaih zuqc kaux Tin-Hungh. Mbuo duqv njoux se kaux Tin-Hungh nyei en hnangv. Se gorngv mbuo kaux mbuo ganh nor, mbuo yaac benx njaaux jaav leiz nyei mienh. Mbuo yaac benx yietc juv dongh njaaux jaav hoic zuqc mienh. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx korv-lienh bun mbuo ziepc zuoqv nyei maiv la'kuqv Tin-Hungh nyei en, bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux. Mbuo longc diqv dien ziangh hoc daux gaux tov Tin-Hungh korv-lienh, ceix fuqv Tin-Hungh nyei waac bun taux mienh muoz-doic dongh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz, bun mbuo nzieqc nzingc hnyouv lomh nzoih daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv, dongh korv-lienh yie mbuo, bun yie mbuo za'gengh duqv caux Yesu juangc maengc ziangh. Naaiv se benx Ziouv nyei en. Weic naaiv tov Ziouv korv-lienh tengx yie mbuo haih kaux bangc Tin-Hungh nyei qaqv, maiv kaux ganh nyei kuv sic, maiv kaux ganh nyei cong-mengh, daaux nzuonx kaux Tin-Hungh nyei en. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih korv-lienh tengx dauh dauh mienh muoz, bun yie mbuo haih mbungh jienv jaav leiz nyei jauv. Ih jaax hnoi maaih jaav leiz nyei fin-saeng buangv lungh ndiev, maaih jaav leiz njaaux yiem buangv lungh ndiev. Maiv gunv yiem YouTube, Facebook fai yiem haaix bung ndau dongh mienh muoz-doic duqv koi mangc. Ziouv aac, tov meih nqaeqv jienv, mv dungx bun jaav leiz bieqc taux jiu-baang hoic zuqc mienh muoz-doic nyei hnyouv. Maaih camv dauh mingh muangx zuqc jaav leiz, haih hoic zuqc, haih baeng ninh mbuo leih go Tin-Hungh, guangc Ziouv Yesu Giduc. Tov Ziouv Tin-Hungh gaeqv jienv korv-lienh yaac tengx mienh muoz-doic ih hnoi dongh muangx naaiv deix kuv fienx, bun ninh mbuo za'gengh hiuv dingc taux ziangh maengc nyei jauv. O Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih oc. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv sienx hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Dingh hnoi mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Baengh orn, shalom. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, mbuo nyei qaqv, Tin-Hungh zoux mbuo nyei domh qaqv. Tin-Hungh zoux Njoux Ziouv, zoux Njoux Ziouv, Ziouv zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Ziouv zoux ndau kouv dorngx, ndau kouv dorngx, Tin-Hungh zoux mbuo ndau kouv nyei dorngx. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, zoux Njoux Ziouv, zoux mbuo ndau kouv nyei dorngx. Maiv gunv lungh ndiev goiv yienc, domh mbong yaac haih ndaamv dongh, domh koiv jiex laangz, domh nziaaux buonc daaih, mbuo maiv zuqc gamh nziex hnyouv waaic. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo nyei ndau kouv dorngx. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, mbuo nyei qaqv, Tin-Hungh zoux mbuo nyei domh qaqv. Tin-Hungh zoux Njoux Ziouv, zoux Njoux Ziouv, Ziouv zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Ziouv zoux ndau kouv dorngx, ndau kouv dorngx, Tin-Hungh zoux mbuo ndau kouv nyei dorngx. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, zoux Njoux Ziouv, zoux mbuo ndau kouv nyei dorngx. Maiv gunv lungh ndiev goiv yienc, domh mbong yaac haih ndaamv dongh, domh koiv jiex laangz, domh nziaaux buonc daaih, mbuo maiv zuqc gamh nziex hnyouv waaic. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo nyei ndau kouv dorngx. Maiv gunv lungh ndiev goiv yienc, domh mbong yaac haih ndaamv dongh, domh koiv jiex laangz, domh nziaaux buonc daaih, mbuo maiv zuqc gamh nziex hnyouv waaic. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo nyei ndau kouv dorngx. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo nyei ndau kouv dorngx. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo nyei ndau kouv dorngx. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.